tricycle driver ti Syudad Tilawag, nagpa-arami din ti backrest. Ayun. Tapno, dito kat manayunan. Iti pasahero dan. Basta DJ lang ti manayunan ha. Intayon na po iti biyang ti traffic division. Babayin kini Idol Lawrence. Iti na dakamat report. IFM News. IFM News. IFM. Maragsakan ni Mr. Ramil Candelaria, may sa welder ken tricycle driver iti barangay Sambuanga iti Syudad Tilawag. Daytoy ket kalpasan. Ngayon mado dagiti tricycle driver nga agpa-welding ken kuana iti backrest para kadagiti backriders iti Syudad Tilawag. Kunana adto ti nagparamid manipod iti sentro. Dinto ta sang Apollo iti nagparamid manipod iti barangay Sambuanga. Imbatad na nga adto iti nagparamid kaputa iti balor ti welding na backrest ket 1,000 pesos. Malagip abulan paylaing iti Abril ket tabagaanen dagiti tricycle driver nga agparamid ti backrest para kadagiti backride da. Bali, di sentro sir ko mga 2 tapos tatlo mga 10. 10. So Bali, schedule sir suda. ay by schedule. Ngayon, sir, dati pa nagaramid mo iti backrest itata. Manumot, iti presyo na. Nalakalang sir, tayo ila sa ribu sir, pang kakadwala dito pa, tanga tricycle sir. Okay. Haka marigatan, sir, tamay may sakamad lago ubra. Amot sir, damot, kadwak na mesa sir, nga ano, kadwak na gubra na ko sir. So, manamnama, sir, nga adun tupay iti tricycle driver, iti umay agparamid king kat backrest. Sabay ko mga sir nga madupay na sir. Nupay kastakit mang namnama dagiti daduma tricycle drivers iti Syudad Tilawag at uladen da kumaisuda ang nagpaaramid iti backrest tapno iti kasta ket sanda ang matiltiliw. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.